Okay, karibu muri CRB TV, muri mwebwe mudukurikiranye, mwebwe mwicaye ngaho hariho abariko barafungura, hari abavuye ku kazi, hari abariko bararuhuka. Turabakaribishije muri CRTV kandi muri kumwe nanje nuwo turi kumwe ngaha. Hari ikibazo tugiye kubabaza, dufate nk'akarorero, hagize nk'umuntu aza nko mu nzu iwanyu, dufate ahariho hose, ahuri hariho hose, urumva iki ni kibazo cyawe, urumva. So akaza avuga ati muri wewe canke umuvyeyi wawe, habe nimba ari nyoko wawe canke so wawe, have mwumwe bashaka mwumwe bamwice, wotora munde nyoko wawe na so wawe, wotora munde muri wewe na nyoko wawe na so wawe, wotora munde. So iki kibazo niwe tugiye kukibaza, dushaka tukubaze kugira ngo nabandi badukurikirane twumve icyo batatu bangahe ndenande ya nabaje wowe nyoko wawe canke so wawe, sinzi bakaza bagatora mu abo muba mubana bariho bose. Ntituvuge so wawe, reka tuvuge nyoko wawe, ko tuvuze so wawe turabahungu wocuvuga ngo nibice papa. Abahungu bose ijana kwijana bose bavuga ngo bice, hari bari kumwe na nyina wewe bashobora kuvuga ati kuraho papa tumukureho. Ibyo birumvikana nta ngorane, reka tubireke. Aha ninje ushaka kuvuga nyoko wawe nawe, hakaza umuntu avuga ati dushaka dukure umwe wenyene, ntuvuge ngo mwese, dushaka umwe gusa muri wowe na nyoko wawe, wotorande nicyo dushaka. Hanyuma ahari abadukurikiranye benshi, namwe mushobora kugira nk'icyo muvuze, hanyuma tukumva ibindi bikurikira. Wewe wotora munde? Je notoramwo mama. Ya vuga cyane kugira ngo nabandi badukurikiranye batwumve neza, urumva. So dushaka kumenya neza exactly wotorande wewe na nyoko wawe. Je notoramwo mama. Dushaka no kumenya igituma yavuze yuko yotora nyina wiwe, urumva. Ntidushaka kumva ngo uvuga ati notora mama ariko utavuze igituma. Bashaka batahura igituma wowe watoye nyoko wawe, ni kubera iki? Kwawe yaramvyaye kandi yamaze kuvyara abandi bana, ariko je nisize mwaho karorero, kandi wamaze kubona vyinshi. Nimba ari umunezero, nimba ari biki, wamaze kubona vyinshi ntarabona. So nico gituma noca ntoramwo mama, nanje nkasigara. Njewe none ane dushaka dutahure. Okay, wotora nyoko wawe ni kubera iki utokwitora ngo uvuga ati reka nitange ku rukundo amfitiye, yaremeye arandera, urumva. Urazi ukuntu bigoye ku muntu w'umuvyeyi, urumva, gutwarinda ukavyara umwana amezi 9 uri mu nda yiwe, urumva. Uyumvire urukundo rwose, ibintu byose acamo, urumva. Ndibaza urabibona, ukabibona aho ugenda bagenzi bawe, ukabibona ukungene bahangayika no kuvyara, urumva. Ni kubera iki wowe utokwitora ngo uvuga ati reka nitange ku rukundo yanyeretse, nitange jewe nyene ndamureke we agumeho, ariko ndamwereka urukundo naye mufitiye yuko nitanze. Ni kubera iki utokora ibyo? Ndabizi we yaritanze kandi nawe urabibona n'urukundo rwishi yagukunze ko nawe kutwaye amezi 9, ariko nyene ni ikintu kiba gishitse, kandi nawe umuntu haje ubwo nyene avuga ati uyu n'uyu ufati nawe utari tayari gupfa. Ucubate uravuga ati sindi tayari, nturi tayari gupfa, ariko uvuga ni kubera iki uwo umenya ni igihe cyo wagituma womenya yuko nyoko wawe nawe ari tayari gupfa, nawe avuze ati shishaka yuko mfashaka na mumwice, wumva wocu bigenza gute? Urumva wewe bavuze ati umuntu haje nyene akavuga ati hagati yawe na mama n'uyu, we ntaba abgifise umwanya wo kuvuga ngo je ngo sindi tayari gupfa cyangwa ibiki n'ibindi. No, wewe bavuga ati hita mwumwe. Ni nkuko bati vuga yes cyangwa no. Yeah. Ni nyinshi zibiri. None nkungaho uciye usanga naho ntaguciriyemo, uciye usanga kwari kugira ngo babahende bumve urukundo ufitiye nyoko wawe. Ni wavuga ngo bamwice, bisigure yuko utamukunda, baca bica wowe kukuvuza ati ni bamwice. Umva hari ukuntu bashobora kugucanganya, havuga ati okay, tugira turabe urukundo amufitiye, turabe urukundo afitiye nyina wiwe. Niyavuga bice nyina wiwe, tuce twica wenyene canke ce tubareka bose. You never know, urumva. Bagacavuga ati rero tugiye kwica wewe, umva wocu bigenza gute?
mw'ico gihe nta na kimwe wokora kubera ntibaba babiguteguje, ntibaba babwiye ngo ukavuga mama wawe niwe catwica, ntibaba babiguteguje. So ni nk'uko wavuga uko ati nimunyice jewe, bagaca bahindukira bagatwara mama wawe. Uri kubona ibintu butiteguye, urumva aho nyene ni ibintu ata choice ufise kuya nta ni ibintu ataguteguje. Ari nk'ikintu bavuga ati ari nk'umuntu yakwibisa bavuga ati ukaza uvuga nyoko baca bica wewe, ukavuza ati nimwice jewe baca bicenye kwawe. Urumva biracari ibintu bitari binyegeje. None womenya none abadukurikiranye bomenya gute yuko twomenya gute urukundo woba ufite nyoko wawe, twomenya gute? Kubera ahanini nje mbona yuko wanje mbona yuko wovuga yuko we bakwice kugira ngo hari n'igihe baba baje kuvuga ngo kubagerageza nk'ikintu cyo bakije kubagerageza. Urumva baca babona mwese mwitanze, umwe akitanganya ko akavuga ati okay nimwice njewe, nawe ukakuvuga ati nimwice njewe, mwese baca baburamwo bica. Urumva uyitanze na nyoko wawe yitanze, baca baburamwo bica, akacavuga ati okay mwese turabihoreye. Ariko muri umwanya urinze uvuga ati nibice nyoko wawe, hari igihe bashobora kucavuga ati okay ca dukuraho wewe, kubera ko ahanini mbona yuko uvuga ati reka banyice kubera ko urukundo yanyeretse akandera amezi angaha urumva akantwara amezi 9 mu nda. Urumva akandera nkakwiza n'imyaka 20 n'iyindi nkiriho. Urumva yarahangayitse ku bwanje, reka nemere ngira iki nitange. Ahanini umumweretse urukundo, hari n'igihe ashobora no kurira ku bw'umubyeyi. Urumva akarira agaturika kabisa, abo bantu bakagira ikigongwe, bakacavuga ati reka tubihorera aba bantu twigine. Ariko ko bawitanze none ubona babigenze banza bavuga ati bagira bace bakwica, cyo bigenza gute? Biragoye. Okay, akarorero ni nk'uko boza mu ikanisa bakabwira ati bakazana nk'inkoho bakabwira pastor ico kibazo kirasa n'ivyo ngiye kuvuga. Ni nk'uko boza n'inkoho mu ikanisa bakavuga ati pastor ngo ijya Bible hajya ati uyisimbye abantu abawumini bose barakira. Uri ko nutayisimba bose barapfa. Ukaraba abantu rongoye ni bangahe? Ni benshi. Ucura bati gupoteza buno buzima bw'abantu bwose nitange ndayisimbe. Uri ko ni nk'uko bakugana hamwe uravuga ni icyaha ko abandi bintu bari ibintu utazi. Rero uravuga kandi bose babikoze kugira baze gupima ukwizera kwiwe. Uri kumva? So uravuga ati aho gupoteza ubuzima bw'abajya abantu ndafundemera ndayisimbe cyangwa ndayihonyore ko Bible unayivume no kuyivuma hanyuma wirengane. Ko numva ari icyaha gusimba Bible cyangwa kuyihonyora, ni kubera iki yo kwemera ari nka pastori kandi amenya yuko asoma iyo Bibiliya ari imufasha gukuramwo ubwo butumwa bwose ngahereza abantu, ari yakoresha mu gusengera abantu. Uwo muntu yobaje naho yo bari umwicanye ngavuga ati kora iki gikorwa cyo gusimba Bibiliya, mbona yuko yo bakoze ikintu kibi. Ni kubera iki yoza kumubwira ati simba Bibiliya canke kugira ngo abantu bawe bakire? Nimba ari umuntu yica kubera icyatoza ngaca kuraho ntarinde kuzana ibya Bibiliya, kuko uri umuntu wizeye uri nka pasiteri wowe ubona yuko ibyo ari bigeragezo. Ndibaza yuko nk'umupasiteri adashobora gukora ibintu nk'ibyo. So ahanini twashatse kumenya tumve dutahure, ariko nkawe ni kubera iki uvuze nk'uko wotubwira nk'igituma woba utanze nk'ako karorero? None ugutanga umuntu bamwice si icyaha? Kumutanga bamwice si icyaha? Ndibaza bivana biratandukanye, biravana. Urumva biravana. None nko ngaho urashobora kwitanga, ndinze nitanga mvuge ati nje nditanze aho ugira wice mama wanje, nje nditanze. Urumva nerekanye urukundo namukunda. Urumva hanini nerekanye urukundo nakunda umubyeyi. So aho nitanze nanje, urumva nitanze mvuge ko ari icyaha iwanje, ko cyo bari icyaha nkozi wanje, kuko nibyaha twigwa tubikora buri munsi. No kwemera icyo cyaha nkacyemera, ariko nkavuga ati njewe mfe. Kubera iki utokwemera icyo cyaha gikore, werekana urukundo ukunda umubyeyi wawe, uvuga ati nje nditanze, nje shaka gupfa.
agesi byose birasa no kubona babwira umupasiteri ati simba ijya Bible utayisimbye turakwica cyangwa uyisimba abantu babawumini bakire hamwe no kuvuga ati tanga umwe ahitamwe utanga umwe utange mama wawe cyangwa witanga uba uvuze ngo ni icyaha gusimba Bible no gutanga amaraso y'umuntu ni icyaha kandi no kwiyahura ni icyaha. Okay, watanze uwo bukoze icyaha rero wewe kubera ko wemeye yuko nyoko wawe amwica wakoze icyaha kubera ko abadukurikiranye batwumvirize neza wewe wavuze yuko ari icyaha gutanga amaraso urumva ni icyaha none ko bahaje mwabo bantu bakavuga ati dushaka mu umwe muri wowe na nyoko wawe ukaba wemeye ukamutanga nyoko wawe none wumva utatanze ya maraso ni icyaha rero wakoze none tuvuge umuntu yabipanze ntuzi ko yabipanze ko aza kukureka niba avuga ati butanga mama wawe yagiye ari kugira kugerageza ntubizi so muri ako kanya ikintu kiraza kikuguturumbura ukakaba nicyo gituma rero wari kucuvuga ati nje nditanze urumva ko ukitanga weretse nyoko wawe urwo rukundo urumva werekanye urukundo warumufitiye urumva ahanini hari n'igihe na nyoko iyo yavuga ati umuhungu wanje ndibaza yuko batankunda ariko muri icyo gihe birinze bishika ukitanga ukavuga ati nditanze nje nshaka yuko nje munyica njewe ariko umubyeyi wanje agumeho ntiwirirwa wiyumvira ibindi byose nimba yaragukubita nimba yaragutuka nimba yagukoreye ibintu bibi ariko ntubyiyumvire kubw'urukundo gusa warumufitiye ukavuga ati nje nditanze njewe nibice njewe urumva uwo musigiye urukundo ruteye ubwoba hari n'igihe udashobora nko gupfa ariko uba ubikoze kubw'urukundo uvuze ngo hari igihe udashobora no gupfa uba wabiteguje none uvuze ngo utanganye ko wawe tubyemere gute nk'umuntu yoza akavuga ati nzanye miliyoni 10 zananye ko wawe tumutware tubyemere gute yuko tumutanga ku mahera ndamutanga umutanze ku busa utinye urupfu urumva utinye urupfu ngo zishaka gupfa urupfu n'amahera biratandukanye urupfu n'amahera biratandukanye itandukanye wewe nshaka kubimenya sinje njyenyine nshaka gutahura umva sinje njyenyine nshaka gutahura hariho n'abadukurikiranye baba badatahura nkuko ntahura bashaka kumenya bumve neza uko ubyumva nabo twumve yuko ariko nabo babyumva ni kubera iki nta tandukaniro ry'amahera n'urupfu ubona nshobora kuba ndaribona ariko nkaba ndaribona ugutandukanye nshaka maze numve we kuko bikuvuyeho wewe hanyuma nawe ndakubwira itandukaniro ry'iwanje dushaka twumve itandukaniro ry'iwawe hanyuma nawe ndavuga iry'iwanje uhejeje kubivuga itandukaniro ry'amahera n'urupfu utakaza ubuzima bwawe amahera ni ikintu ugana gukoresha urashobora no kuyakira akakuberaho igihombo ubu waba waje ati aya ndayatoye n'aya mazuku ahubwo wibaza ngo niyaza kukugirira akamaro ahubwo akakoreramo imivumo cyangwa akagenda uko utanabiza ariko yabivana n'ukuntu wayakoresheje kuko izo miliyoni 10 wiyumviye imiliyoni 10 naho uba uri umuntu akoresha amahera nabi ufise ubwenge buzima ndibaza yuko ukuramo imitungo myinshi ukuramo ama business menshi ukabaho mu buzima bwiza so sinumva ukuntu yo genda uko nyene atakintu kivuyemo kingira akamaro itandukaniro ni kupoteza ubuzima n'amahera biratandukanye so ahanini rero twari twakubagije twobyemera gute twotahura neza gute yuko bazanye izo miliyoni 10 bakavuga ati wewe rero ni gute umuntu yoza akavuga ati ndaguhaye ayo mahera duhereze nyoko wawe tubyemere gute yuko utomutanga mu gihe watinya yuko abo bantu bo baje babaturumbukiye bakavuga ati wowe na nyoko wadushaka mu umwe ukemera ugatanga nyoko wangu no kubera ko ngo yabayeho ngo yarabayeho mu buzima bwishi nguko ibintu byinshi bitandukanye urumva ukemera ugatanga nyoko wawe twokwemera gute yuko utomutanga nyoko wawe nawe ngo umutanga uvuga ati aya mahera ngira ndayabike imiliyoni 10 ni nyinshi kweli mutera kuvyemera kwana bivuze ko uwo vyemera rero ko nyoko wawe bamutanga uwo mutanga nyoko wawe ku mahera sinabikora none itandukaniro ririhe hari itandukaniro no gupfa
urupfu ni urumva mama we bamutwaye akaroro bavuze ati tumwice ku mahera ngo bamutwara hanyuma we baguha amafaranga yasi ndayatora ntuyatora ariko ukwemera bakamwica ariko ugasigara icyo kibazo rero numva yuko birasa urumva birasa urumva ahanini nabonye yuko bisa uwo kwemera nyoko wawe nje ntacanganyikiwe iwanje sinomenya ngo ntora iki iwanje ubwa mbere na mbere nakubwiye yuko ni ukwitanga urumva wewe nawe wavuze yuko utanga nyoko wawe ikindi kibazo cya kabiri kandi urakizanira uvuga yuko uwo kwemera yuko ntiwokwemera yuko utora izo miliyoni 10 ngo nyoko wawe ngo bamutange ngo bamwice ni kubera iki wase kwemera yuko kwitanga kubw'urukundo ufitiye nyoko wawe nakubwiye icyatumye uvuga yuko udashaka yuko nyoko wawe bamwice Just a piece
murakoze mwebwe mwongeye kudukurikirana muri CRB TV. Iki ni kibazo tugiye kubabaza, twariko turavuga mu gice ca mbere, iki kikaba ari igice ca kabiri. Murakoze mwebwe mwicaye ngaho muriko murafungura, hari abavuye ku buzi barushe bicaye ngaho ku ntebe bariko barafungura. Murakoze namwe kutureba ngaha muri CRB TV. Hari ikibazo twariko turabaza ugwaruka, twari turi kumwe nawe mu kanya gaheze, tumubaza yuko hagize nk'ikintu gitera muhiri wabo, bakamubaza ati muri wewe na nyoko wawe dushaka mumwe apfa, dushaka umwe wenyene gusa, ntuvuge ati twice twese, dushaka mumwe wenyene gusa, hanyuma utubwire ushaka mwonde twokwica. We yavuze yuko nako yavuze yuko yotanganye na wiwe agapfa. Hanyuma twongera tumubaza twokwemera gute yuko umuvyeyi wawe womufitiye urukundo mu gihe woba wemeye yuko ari we bamwica, hanyuma we ugasigara. Uribuka yuko umuvyeyi atwara inda y'amezi 9 hanyuma akakuvyara, urabona ukungeri ahangayika mu kuntu agutwara, hanyuma akakuvyara akagutunga akakurera. Mu gihe ukujije imyaka 20 n'iyindi ugakwiza n'imyaka 30 imyaka 40 yose agakomeza akuri hafi. So twashaka tukubaze wewe uturi hafi, waje usanga ikibazo tukijije hagati, iki twavuga yuko ari nk'igice ca kabiri. Twashaka tukubaze wewe nawe muri nyoko wawe, nawe hajemo umuntu akavuga ati dushaka mumwe, ubona wotora nde? Wo kwemera bice wewe canke wo kwemera bakureho nyoko wawe, bice nyoko wawe? Dushaka tumenye ni kubera iki, hanyuma utubwire. N'abandi badukurikiranye mukomeze mudufashe, hanyuma mutubwire uko mubyumva. Wowe ubibona gute? Jeno torama twashaka tumenye ni kubera iki wotora nyoko wawe. Ni kubera we yoba yarambyaye arankuza, yoba ashaka nawe abone cyangwa je kubwiwanje mboneho kure nkuko we yabonye kure. Nakubwiye yuko umuvyeyi atwara inda, murabibona ku bavyeyi banyu canke mwarabibonye mu bandi bana babakurikira, mwarabonye ukuntu umuvyeyi wawe atwara inda ikamuhangayikisha, agahura n'ibibazo byinshi, akagenda gukora, akakurondera ibyo ufungura, akakugurira ibyambagwa, ibintu byinshi bitandukanye, urukundo rwinshi agenda kwereka. Ni kubera iki wokwemera yuko bamwica? Kubera iki utokwitanga ngo mwereke yuko umufitiye urukundo? Kubera iki wokwemera yuko bamwica? Tugiye kuvy'urukundo nta muntu yaba yanka umuvyeyi, gusa ada point ni kubera mvuze ngo kwica mama sinovuga ngo ni kubera ngo ndamwanka cyane mukunda, ni kubera gusa noba nshaka cyangwa we yoba ashaka ko nogera kure nkabona byinshi nk'ivyo yabonye, cyangwa akagira nkavyara nanje abana nawe kubwiwe. Umva bisigure ushaka yuko ugere nkaho ubyare nkuko yakuvyaye, ubyara abana, ukuza abana, ubona abana biwawe nkuko yakubonye imbere yaho upfa. Rero nicyo gituma rero wowe uvuze ati ndemeye ndamutanze, ariko nje ndashaka ngumeho kubera ko ntarabyara canke mfise ibintu byinshi mu mutwe niyumvira kuzogeraho, nshaka kuzubaka amaduka, nshaka kuzogera kure cane gose. So ahanini dufate yuko wowe uvuga ati sishaka gupfa ntarabigeraho ibyo bintu, reka nemere ndamutange wewe apfe, ariko njewe ngumeho kubera ko mfise ibintu byinshi by'akazoza nkitegura ntarabigeraho canke ibintu nk'ibyo. Nico gituma byo cyoba gitumye utanganya ko wawe. No, ntabwo ari icyo. Gusa ni nafatiyeho kubera ko wavuze ati yoba yageze kure utaragera kure, niko naciye numva njewe. Gusa nawe kubwiwe ntiyovuga ati ngo reka amfire. Muri make umuvyeyi apfira umwana, nta mwana apfira umuvyeyi. Nico ukene gutahura. Ariko urumva igituma iwawe mu mutwe yiyumviye ukavuga ati ni kubera iki umuvyeyi yokwemera agapfira umwana wiwe? Ni kubera iki apfira umwana wiwe? Kugira yanvyaye kugira ntabone urupfu rwanje, gusa abona yuko yapfuye kubera iyo bavuze ati reka nemere mfe ndeka umwana wanje agumeho kubw'urukundo yabagufitiye. None ni kubera icyo tuvuga ati reka nemere nanje ndamwereka urukundo, niyemere mvuga ati nimwice nje bari kagumeho umwereka urwo rukundo. Urukundo ababizi ko mukunda for sure. Arabizi simba shaka sindina kurumwereka, bose barabizi. Urukundo rwo gupfa nta muntu yobikora kubera na Yesu
igihe nayo ntiyigeze agira yapfira abantu atabishaka ya ntiyabishaka gusa ni kubera yavuze ati nzopfa mugari nzogaruka iyo yameka azopfa ntagaruke ntiyari gupfa. So rero muri make uwo muvyeyi ntiyovuga ati ngo reka umwana wanje ampfira, ahubwo we yompfira kubera ari umuvyeyi wanje. Ariko nini baje mwari babiri yari nyoko wawe nawe babajije nti umwe ntibabajije nyoko wawe baciye babaza wewe kubera ko mwari babiri bashaka mu umwe babajije wewe ntibabajije nyoko wawe ntibabajije umuvyeyi wawe kubera ko bamenya yuko umuvyeyi ashobora kuvuga ati ni mwice njewe kubera ko agufitiye urukundo kandi nawe urabizi yuko ashobora kukwitangira nkuko bavuze yuko abavyeyi bitangira abana babo. So bamenye yuko baramutse bahereye kuri nyoko wawe yuko ashobora kuvuga ati ni mwice njewe, urumva baciye baza batumbukira wewe mwana wiwe. Kandi ntiwibaza nami wibaza yuko nawe uwo muvyeyi ari bahari hazi ico kibazo bakamubaza bakabaza ati wewe n'umwana wawe twice mwonde nawe I'm pretty sure ku mutima yovuga ati ngo barango nibanyice mbwa ku mutima she will say kill that baby because nobody wants to die. Kubwanje siniyumvira ko hari umuvyeyi ashobora kuvuga ati reka nemere bica umwana wanje ariko ngiye ngumeho. Sinumva yuko ibyo bintu bishobora kubaho. Wumva wewe ubyumva gute hari umuvyeyi ashobora gukora ibyo bintu? Arabikora kubera tubivuze mu majambo bati aramunakiza ubuzima bwe. None wemera rero nawe yuko umuvyeyi ashobora kuvuga ati ni mwica umwana wanje ngiye ngumeho? Yes, kugira nawe rega ntakeneye gupfa mujya mwanya akene nawe kubaho. Uriko ubwo bubabare wumva bungana gute bwa butuma afise imyaka 9 anako amezi 9 ukiri mu nda? Urazi dufate nk'amezi 8 niyo atangura guhangayikisha umuvyeyi afise inda kubera icyo atemenga gukuremo canke amezi 2 3 agutwaye inda ngagukuremo ureke kumubabaza, ariko muri uwo mwanya akemera yuko agutanga. Sinumva yuko bishobora kuba ni kubera mugani at that point ntiyatwaye yonda amenya yuko hazoza uwo muntu amuhitisha mu ico kibazo. Ariko ikintu kiba kije urumva yuko ari ikintu kimubabaza, ni ikintu kimubabaza cyane gose gishaka kumwereka n'urukundo afitiye umwana wiwe. So wiyumvire n'icyo gihe byamubabaje, inda iramubabaza cyane gose, urumva bikageraho nahaje kwa muganga kubera ko ububabare bw'iyonda kubera icyo atemenga gukuremo yo kwimira ngo agutange muri uwo mwanya bagiye ko kwica. Umuntu agiye mu bubabare hariho n'umuvyeyi atwara inda hageze kuvuka umwana akarapfuye. Ububabare arotinga ubumwe ko buba buri mera muri at that point. Ariko hariho dufate uvuze ati ngo hakagiraho agapfa, hari igihe biza nawe atabishaka, so bikaba nk'ibintu byabaye urumva canke byashitse, urumva aho rero n'ibintu byaba bije muri giturumbo kabivuga ati bigutoma, urumva biko bivuga ati utore mwumwe. Sinatawe dufate nk'akaro kuri ivyo muri make kuri ivyo bintu avuze ngo ndabi uko yababaye uko byagenze uko yagutunze ni nk'ibintu ubuvuze ati narabitegujwe, ariko kujya point urumva umuntu ajya kwaza ati uko nukunuka aho nyene ntavyo vuga ngo urumva no ni choice. Ariko urumva yuko kari ibintu ni ibintu byinyegeje, hari n'igihe wabo bashaka kuvuga ati barabe urukundo mufitiye canke ni wihendamo gato bonyene bafise inyishu igituma babikubajije. So ahanini none wowe twovyemera gute mu gihe wabo utanze nyoko wawe yuko umuntu ashobora kuzana ibiliyoni 10 akavuga ati okay nshaka nyoko wawe, ariko wowe dushaka tuguhe izo biliyoni, si ni miliyoni, ni biliyoni 10 ushobora kuzubaka ukaba wotunga i-country yawe yiwawe bwite, ugasigara n'amahera yo gutunga yo guhereza n'abakozi baba bari mu iyo country yawe. Urumva ni kubera iki twovyemera gute yuko udashobora kumutanganya kwa mu gihe wo mutanze mu wo mwanya w'urupfu nugo n'urupfu rwo waruje? Ni twovyemera gute yuko udashobora kumutanga? Kuri ibyo bintu ubagiye birasiga umutwe mugani. I don't think amafaranga n'umuntu ko bibe bitandukanye. Wewe ubwa mbere bavuze ati ngo umuntu aje
akabazwa ikibazo kimwe between you and your mom ninde yopfa je navuze umuvyeyi ariko ubu naho usizemo amafaranga ya urabona nashatse nk'akaroro nshatse kuvuga ariko gashaka umva abadukurikiranye mutubwire yuko harimo itandukaniro canke byose yuko bisa dufate nk'akaroro nkubwiye ati bazanye kubera ko ahanini mfatiyeho kubera ko wemeye yuko batanganye ko wawe ni kubera icyo tuyitanze ngo mwereke yuko umufitiye urukundo ni ubwo rukundo umufitiye ni kubera iki wokwemera yuko utokwemera yuko umutanga urumva umutanga ariko ayo mahera ukayagumana tubyemere gute ni nkuko ushatse ni nkuko umuntu yogenda nkabijya bavuga ngo ngiruminari y'aba Freemason kagenda kuvuga bakakubwira ngo wewe uzoronka amafaranga ubutunzi uzotunga hanyuma rero bakaca bahinduka bavuga ati ngo dushaka mama wawe kiye kubwiwanje no kwitanga kubera ni ibintu nagiye gutora nagiye gusinyira mama ntitwari turi kumwe urumva ntitwari turi kumwe so rero novuga ati ngo ni mwice mama wanje kandi ho nagenda kusinyirana izo contract n'ivyo bintu hatariho urumva so kubwiwanje novuga ati je ni munyici jewe nyene none kuba woba wiyemeye ati okay ndemenjewe mu nyice shaka yo mahera ariko umubyeyi wanje agumeho none tufate n'urukundo ku rukundo wowe umweretse urukundo right ni wowe umweretse yuko umukunda ni kubera iki woba wemeye ukitanga wowe wemeye ukitanga kubera yuko utakunza yo mahera canke wowe wemeye yuko kubera yuko udashaka yo mahera kweno sukuvuga ngo urukundo cyangwa umuntu ubushaka amafaranga ni kubera gusa baba bakwitishije mo kuvuga ati amafaranga n'umuvyeyi ibyo bintu n'ibintu bibiri biba bitanduka reka tumubazi ujya nawe tumve ibyo ubibona gute me jenda nagize nemeze yakwishyuye kuvye yakarora gwa nk'ivya ruminari umva ruminari bavuze ati ahanini okay ibyo twavuze wabyumvisha so twashatse kuvuga ati twobyemera gute ngo bari urukundo kubera iki woba witanze ukavuga ati ndemeye agume ngaho ariko nje ndemeye nditanze ko bari kubera ko wansa amahera canke ko bari kubera yuko wamweretse urukundo muri ibyo gusa nicyo dushaka duhagarere hari ibintu bimwe ugenda gukwega bidasabwa ko uza kukwega n'abandi ni nkaho tumve ubu mukweze mu byataze kwanza wenyine wabigiye kubirondera upambana navyo nyene ujane navyo kuko ntugende kuzana abandi naho bari umuntu wese wo hanze nibo hitumuzana ngo kwera ikunuka kwa niho wagiye kubirondera wawe utokwisheta haje nyene ukaja aho nyene aho bagusaba ariko ahanini nshaka kumenya sindatahura neza ku bwanje nashaka gutahura wemeye kwitanga kubw'urukundo canke wemeye kwitanga kuko udashaka izo biliyoni baguhaye ni urukundo canke ni wakunza ajya mahera ni urukundo weretse nyoko wawe canke ni wakunza ajya mahera ntiwayashaka simba shaka amafaranga kubera ntiwashatse amafaranga no semese nashatse amafaranga muri mara nawe ubibona gute ntabwo ariko yango ari urukundo ntabwo ariko ari urukundo ahubwo niko ari imbanasi kuzana uyundi mu bintu atazi ni nkuko umuntu yogukwega akaguta mu gishima atazi what's going on of them ariko wagiye mu ibyo bintu wamenya yuko harimo ingaruka yabyo sinumva yuko ushobora kuvuga ati okay ngiye gusinya ibi bintu bizompa amahera canke utamenya yuko izo ngaruka zizovamo kubera iki wowe wemeye ukabyitanga of course wowe uzi yuko ibyo bintu bishobora kugukwegera kubera iki wowe utemeye ibyo izi ngorane zazo zizovamo yuko uzozishobora kuzihendora okay namaze gusayininga bigashika bakansaba mama wanje sindamutanga ndemera nimba ari je bitubihitana umutwe wanje bikage kwanije nabisinye ya ntabwo ari kwango nasa amafaranga kandi ntabwo ari kwera ngo nagize n'urukundo rwinshi tema ahubwo ni kubera
mbavuze ati okay kunaje gusayininga bigashika bakambwira ngo zana mama sindamuzana. Okay, rero mwese muri mwebwe mudukurikiranye mwemerana yuko mwaba bantu bari ari babiri twicaranye yuko dushaka dutahure rero ego canke oya ibyonyene gusa duheze hanyuma ikiganiro tugihagarikira hanyene dushaka twongere tubabaze mwenye wemeye rero yuko ibyo bintu biramutse bishitse yuko wotanganye ko wawe canke ko wokwitanga muri mwe gaje notangama we nawe urakemera yuko wotanganye ko wawe canke ko wokwitanga ya nani namutanga fa